Nar smuoinnig tú riamh ar conas atógach na fergan a bhura nó na ddrithid I Baile Átha Cliath? No, cén áthas dónig anam na cathrach. Tá an tólas sin ar fad ag na staratha, agus féidir le gach duine foghlaim faoi ag Féile na Staire Baile Átha Cliath. Táirlíonn Féile na Staire Baile Átha Cliath an anseo de gach bhliain, is caiici setá ag gceist, lán de imeachtaí agus cainteanna agsúla faoin stair ar fud na cathrach agus ar lína, agus tá rudaíonn sin do daoine fásta agus a cíine óga. Oh, sorry. Imlíana is féidir le daoine óga tá fiosrach faoi altracht agus Staire Baile Átha Cliath tóraíocht taisce a dhéanamh. Foghlaim mófar faoi na sean organamh, na sean shráidne agus na ddrithid éagsúla. So is tóraíocht taisce tóraíocht na Staire Celta a bhí cruthaithe ag Dearbh le Roach atá mar or Stanicónia de Lani. Tá sé 3 km ar ad agus go hiomlán féin tróirithe, so is féidir é dhéanamh éon uair gur míon leat leis an glan gléir go máil nó go tapaí. Tosníonn sé ag an leabharlann leor agus críochníonn sé ag leabharlann sráid cuimhín, agus ar nóí tá go leor leidena ar an mbealach. Tá go leor scéalte faoi chealt fud fad na cathrach, agus mar sin, lean an léirscáil, aimsigh na ledanna agus foghlaim faoi Staire Baile Átha Cliath. Is féidir le teachtar léirscáil na tóraíochta taisce ag Dublin Festival of History, Pacáiste. Caitlin Hayes, Nuacht Cúla4, Baile Átha Cliath.